Timu ya KCB no thiete na bena kuri gitogoria gucanio cia Kenya Cup thutha wa gukorwo mathiete gucanio ithano matekuhotwo kuria gucanio yao ya gatano marandikithirie hotani wa point 26 magithaka na timu ya Menengai Cream Homeboys kero-ini ya KCB mwena wa Ruaraka. Gucanio timu ya Impala Saracens marakorwo makiandikithia hotani munene wa point 77 gwa gibugo magithaka na timu njeru thiini wa ligi ino niyo Resolution Kisii. Nao Mwamba ku mucini wa Nairobi marakorwo makiandikithia hotani wa point 74 gwa ithatu magithaka na timu ya Mombasa RFC. Kaunti ya Nakuru timu ya Top Fry Nakuru irakorwo ikiandikithia hotani wa point 26 gwa ithatu magithaka na timu ya Black Blood na Nondescript marakorwo makiandikithia hotani wa point 25 gwa point 20 magithaka na timu ya Strathmore Leos na Cabras Sugar marakorwo makiandikithia hotani wa point 22 gwa 13 magithaka na timu ya Kenya Harlequins. Ukitegera timu ya KCB matogorete mena point 24 point imwe mbere ya timu ya Cabras Sugar. Impala Saracens makorwo mari na baithatu na point 20 hamwe na timu ya Homeboys na timu ya Kenya Harlequins makorwo makihinga timu ithano njega. Kuria thi timu ya Mombasa RFC niyo marigetie matari na point 1 na Kisii RFC mena 11 na pointi 1.